Rahmatullah barakatuhu. Aijja hodún beci zoruriya advance word loiyóre házir óiyi. Beci daily life or mazé estemal ó. Endilla advance word ókkol endilla continue tuli zaiyum buli acá gorir. Tó niki endilla interesting lesson inore fosón lage de zetará asó, mone gorí añár video share goriba. Añár channel la subscribe no goró de dekíle subscribe goriba, añáre follow gori rakíba deriya. Tóile number 1 or mazé refulgent. Refulgent ibar mani óilde beci conkon. Beci zunaf foróiyore conko de ibare hoó de refulgent. Number 2 or mazé inveigh. Inveigh mani, ibar mani óilde hórtal goron, nefra goron, gor de ibare hoó de. Number 3 or mazé acerbity. Acerbity ibar mani óilde beci mon hóraf ola manúic. Beci mohora gorí hotá hoó de guccá loiyóre, ibare hoó de acerbity. Mani boósot del gorí hoó de ibare hoó de. Mani nizor gua nize uggúa boósot del gorí ar beci mohora gorí hotá hoó de, yíanore hoó. Number 4 or mazé invective. Invective ibar mani óilde, mani beci gollot estemal goré de endilla hotá, hóraf estemal goré de endilla hotá, endilla zulum goré de endilla hotáre hoó deriya, bezzoti goré de endilla hotáre hoó. Number 5 or mazé disquietude. Disquietude ibar mani óilde beci sintare hoó, mani beci sinta goré de ibare hoó de disquietude, mani beci sinta bábanare hoó deriya. Number 6 or mazé insalubrious. Insalubrious. Insalubrious ibar mani óilde, mani beci unhealthy, mani beci, mani komzurore hoó deriya, beci cókti sára komzurore hoó. Number 7 or mazé expostulate. Expostulate ibar mani óilde beci mani hórtal goron. Mani ibar mani óilde hórtal goron, sennafra goron, kekua goron, eriya inveigh asé de ibar dóilla. Number 8 or mazé loquacity. Loquacity ibar mani óilde beci galsal maincóre hoó de. Ódor baáre mani galsal goré de maincóre hoó de loquacity. Number 9 or mazé peremptorily. Peremptorily ibar mani óilde beci hotarnak, mani abas eriya. Illa hotarnak abas engole uggúa hotá, uggúa boós manúic, uggúa dhoóñr manúic eriya. Ibáye mani yór mazé boi engole yót boó foré, uthá engole uthá foré, endilla mani hotarnak abas. Iyóre hókum goré de ibare hoó. Number 10 or mazé munificently. Munificently ibar mani óilde beci dil kúla ola, beci dil mela ola eriya. Beci rahámot ola, rahámotor sáte ibare hoó. Number 11 or mazé vituperative. Vituperative ibar mani óilde mani beci zala fura, beci mani gail tail de de endilla zala fura ibare hoó de vituperative. Toi ibar mani beci asé, gollot estemal goron, mani hóraf bebohar gora, ar endilla hóraf estemal goron, zulum gora de ibare hoó. Beizzot goron, endilla bout dhilla hoi fare, ar galali goré de ibare hoó. Number 12 or mazé pulchritude. Pulchritude ibar mani óilde beci cúndor hoó de, mani gar jisime ziba cúndor asé, ibare hoó de pulchritude. Number 13 or mazé oblivion. Oblivion ibar mani óilde honókkan jinis foórai felon. Mani honókkan jinis foórai zagói de yíanore hoó de oblivion. Number 14 or mazé vituperate. Vituperate ibar mani óilde beci hóraf gorí gail de de ibare hoó deriya. Beci hotarnak gorí gail de de ibare hoó de vituperate. Number 15 or mazé reprehend. Reprehend ibar mani óilde beci strong gorí mani hotarnak goríyore, héndilla hoijja tuwa de ibare hoó, mani gollot tuwa de ibare hoó. Ibar mani hosúri tuwon, baade gollot tuwon, hosúri don. Ibare hoó de mani reprehend ibar mani arekkán asé, biyasana gorí de yíanore hoi fariba. Acá gorír aijja sobok buzí faijjó buli acá gorír. Endilla interesting lesson zodi faito mone hoódde tákile añár channel subscribe gorí rakíba ar page ore follow gorí rakíba. Allah hoite rakíle endilla interesting lesson continue tuli zaiyum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thanks for watching.